ziyántu súriyóre neelibó, ítattu mani, ítare mani ze 200 lak thiañ di neille né, ítare 300 lak thiañ diyóre ki goríyum, 400 lak thiañ diyóre kiniyum. Yar baade íta zulaibar neelaiyum ekkubare. Hotá no buzí neelaiccí dó na, neela foredde íntu. Eçé bútore táile akuwa códde, eçé bar gorí neela foredde ítare. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Hás gorí aziya 28 tarík, 3 mac, 2025, aziya cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí añár edde onorá fottí ezzonoré Allaye juma gán foribólla toufik nosib gorouk, amin. Aziya házir óilam onorár muúntu kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Bicí ocántir hóbor héen goillé yó mana za aziya. Añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé dé añára fura Ruáingaye zani. Tóile añárar Abu Ammar sábore eri dilé hondilla óibo? Añárattún endilla uggúa sábor ki, añárattú yóntu kessú din age añárar brother uggúa Hácim héen gorí uggúa dóde ARSAr commander, onoráttu hé uggúa thár asé né? Hé uggúare ki goijjíl? Hé uggúare óilde Bangladecór mazé gereftar goijjíl. Híntu súrai aníbar cómot mazé, fotór mazé, ziyór mazé eri diyé, híyor mazé guli gorí maijjé. Baade yó morar ottún súri mari, morar ottún zogorá di holla haçi. Hodún zulum goijjíl dé, fura Ruáingaye deikkó. Tóile endilla añárar Abu Ammar sábore yó kessú maincé bokaboki gorér social mediar mazé aiyóre. Hétara héndilla baáttu baátti boker, Abu Ammarre mari félaibo buli hoi. Tóile social mediar mazé, guruf bát ókkolor mazé hotábattára hín beci beci soledde dehá zar. Abu Ammarre mari félaibolla tará bout dhoilla program ókkol gorér. Tóile age onoráre aññí ekkada 1 minittiya WhatsApp clip fúnaiyum. Onorá ekkána gorí fúniso. Añárar Abu Ammar sábore niyalailé, eri dilé no dhoraiyó, añára program gorí raikkí. Héen gorí hotá hoódde hotágan onorá ekkána gorí fúniso age. Assalamu alaikum. Nela diyó kona, nela diyó kona, 150 lak no, 200 lak diyó, 1 lak, 100 lak diyó, nela kona, nela diyan rasta iyan tiya, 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 tiya borte. Ziyántu súriyóre neelibó, ítattu mani, ítare mani ze 200 lak thiañ di neille né, ítare 300 lak thiañ diyóre ki goríyum, 400 lak thiañ diyóre kiniyum. Yar baade íta zulaibar neelaiyum ekkubare. Hotá no buzí neelaiccí dó na, neela foredde íntu. Eçé bútore táile akuwa códde, eçé bar gorí neela foredde ítare. Bar gorí neelaiyóre ham gorí diya foredde. Yíanor mazé kiyólla ocánti ór? E honó kes diya no fore, neelai félok, ítare neelok, neelok. E ziyántu ze gari loi neelaibó, ze fulice neelaibó, gari yíanore ekkubar kini féla foribó de. Gari só kinibó de, gari só, bidhal zibe ze bidhal anibó, bidhal iriba, musola bidhal. Buijjó né? Ek kili fan loi uggúa cíkir loi bese zade bidhal zuún asé uá, zelhánar bidhal, bidhale neelibó de, gari só óite, bidhal óite, zuún zuún óite kini féla foribó de eri. Hotá buzí faijjó ki no faro? Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, onorá fúni faijjó. Tóile tará Bangladecór hókumotor uddúa kini félaibo, mani mari félabolla. Héndilla fariyó. Tóile añára onoráttu buzá foredde, itará báfedde hín ki báfa, hín ki naingari báfa, hín ki political báfa náki? Bangladecór hókumot héddur bekuf noó de, Bangladecór mazé hédduror mazé Ataullah sábore eri dibo de yían héddur noó. Eri diya forer goillé bout tará safety saiyóre héndilla zagar mazé eri dibo. Kintu endilla uggúa añára Ruáinga zatittún endilla zahéri uggúa dilor mazé, demakor mazé góli zargói de. Añára Ruáingar bútottún Ataullah sábore, Abu Ammar Jununire fúrai félabolla, mari félabolla policy hodún gorédde yían añára zani failam de endilla WhatsApp kissú clipor maiddome. Etará guruf bát ókkolor mazé héndilla biyasana gorédde, 300 lak thiañ Bangla thiañ diyóre Abu Ammar sábore súrai féler. Thiañ hín Malaysiar mazé tuler. Malaysiar mazé tulí bóle, hon zagat, hon zagat tuler, Malaysiar mazé maincé tuler de hín óilde tuáre tará mari félabolla. Ar ze tará héndilla mari félabolla tuar, hítara héndilla añárar dóil gorí ekkán gorí social mediar mazé aiyóre, bidi bissá ate añára mari félaiyum de tuáñrare, ARSA sóudar ókkolore. Héen hoóde hoói no faré. Híinoré hoóde habir fuain, híinoré hoóde baádur fuain. Ze tará endilla social media mazé aiyóre bokaboki gorí fare, lof faile mari fare, iín hoóde bahadur fuain. WhatsApp mazé clip diyum, añára mari félaiyum le, Ataullah, héçe bútore to, bútore asé de, safety asé de, neelile mari félaiyum de, iín kiyólla hoó foredde? Tuáñra rite faile, tuáñra mari félaiyó. Allaye zodi ke tuáñrar ritor mazé, tuáñrar bolor mazé zodi ke, tarár, tuáñrar báiggor mazé zodi ke Ataullah sábore mari félai faro de, dur asé en hoilé mari félaiyó. Social media mazé aiyóre añára mari félaiyum de, en goijjum de, ke hókumotoré thiañ loi kinnum de, suñça di fan di kini fare de, social media mazé hín hoi honó laf nái. Aró añára úñciyar ói zair goidde. Tóile Abu Ammar sábore añára tuáñrar dóilla zodi ke kúñtta Ruáinggaye zodi ke mari félai faitto buli, Ataullah sábore 2022 or mazé zero point or mazé mari félaito. Kúñtta Ruáingga asé de híine Ataullah sábor lon no faibo. Ei boddo boddo policy loiyóre, political kélaiyóre, beci mojburanot baziyóre Ataullah sáb Bangladecor mazé zai gereftar óiye de. Ze Allaye Abu Ammar sábore Bangladecor mazé gereftar gora faijje, hé Allattún híntu azur goitté, hálas goitté ek sekenor befar de no. Añára Allar uore hé dur acá gorí. Ze Allaye 2022 or mazé házaro guli mariyóre Ataullah sábor gar sam lari no fare, hé Allaye añárar Ataullah sábore híntu amanot hísabe añárar hañsé abbar fírai dibo de yián Allar uore añára 100 or mazé 100 percent añára acá gorí. Tuáñra munafek ókkole kessú gorí no faribá, Ataullah sábor gar samot dóilla lari no faribá, baáttu baáttun gáu gáu kuñta kuñta dil gorí faribá. Acá gorí de, tuáñrar dóilla kessú kuñta kuñr ókkole buzí faijjó. Añár hotá zodi ke tuáñra kuñta kuñr ókkole fúno de hoilé, tuáñra zeddúr kucíc gorí faro, Ataullah sábore mari félabolla kucíc goró goi. Yián añárattú honó befar de no, añára no dobafi hotá hín loi. Añára Allar uore borosa gorí. Zedún ARSA supporter, Ataullah Abu Ammar Jununi supporter asé, hín beggúne Allar uore borosa gorí. Allaye ze Allaye gereftar gora faiyé, hé Allaye añárar hañsé abar firai ani dibo enkoi. Acá gorí de añár murubbi ókkol, añár báiyain ókkol, onora buzí faijjó. Tóile endilla kessú hotár mazé kessú kessú maincóttu gairot ó lage. Gairot hondilla lage héen hoilé, añárar uggúa murubbiye ekkán kilip lamai diyé, yiánor babote itará añárar Ataullah sábore mari félaibo hoór, ARSA supporter ókkolore kemor mazé mari félaibo hoór, inor babote añárar uggúa murubbi ekkán kilip lamai diyé, onorar hañsé yiáno ekkán gorí añí fúnaiyum. Tóile añárattú age hotá uán buzá foribó de, añár uggúa gura báiyoré ar uggúa gura fuaye maijjé héen hoilé, hañdi hañdi zodi ke fua híba aiccé héen hoilé, añár bái híba, añár báiyoré agottún ki hoó foribó añáttun, toré gom maijjé. Kiyá? Uti yó tor hé tor, uti tottú aró bolke cóñço de. Toré híte mari ke failló, héen hoi diyan dilor mazé rakí, ottú ki hoó foré, toré gom maijjé. Endilla ekkán kilip onoráre añí fúnai. Toi onoráre agottú sáf gorí buzái diyé de kiyólla, onoráttu guccá no óiba, añárar murubbi ói ki hoitó saá de yián fura guñça fúni félaile buzí faribá, onorá ekkán gorí fúniso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ze ere de ki saá foredde ere? ARSA ere de ar de saá no forer. ARSA ye maribó, maribó, ere hono hotá nai. Faile maribó, maribó, ere hono hotá nai. Ki ere ki, ere de ki ere? Iba amot hondilla hotá. ARSA ye faní di di tara, net dade faní di di no, baijje je mari fele de, Ataullah faile no maribó niki? Hé? Tuáñra 150 lla di cúru de na, ítara 500 lla di kinibo, 1000 lla di kinibo. Ar lekin zine support gore inde moi makkol. Hín dorolla di ki muti ki ai no fare. Ar lekin zine support gorer hín, tai fini fini ar fakkat de duniya gura. Muti ai no fare, aile bole to mari felaibo to tolla. Bagor fuain ARSA, bagor fuain Isara Mas, bagor fuain Munna tara. Mari hoide marat tai fare tara. Tara Bangladecore ze bori baijje, cóhid ókkolore baijje mari feli fare, tara fare. Ar lekin otte raham beci asé hoile, tara mari no fare, tara mori fare de. E ki goriba ere? Iya, ziyólor mazé to cúkuriya. Ziyólor ti neille ne kini felibo de tara, itara hi, itara ti hoi foisa hono foisa uddon no, tara lai 500 lak, 1000 lak in, tara lai hono foisa uddon nai. ar RSO ki ere de kela saá forer? RSO ere de aijja niki? 94 lóti RSO ere de no, tuáñra hoi no faro niki? RSO ere de kela saá forer, RSO faile maribó diri, RSA re. RSA hoó de kensar biyaram hoó, tará gudor de no fúnor niki? E nobi Hussein na RSO r batiye, e ala kinalla buli añára hangoi no fari, tará ke age mari felo, kensar biyaram fúrai felo, hoó, tin gudor de no fúnor niki? Ettefak hoó, ettefak hoó, mani duwa dóro motor, RSA re hono sapot gore, tará tuwai mari felo, sokor dohon niki? Ki RSO ere de hon dila? RSO zedin foida óiye, hedin lóti Rohingya koumor fana gor de, sokor dohon niki? Ere maze hále Ataullah sáb goille goi óile, itarar nakor maze asé, itarar nake muke, tarar boinor cúnar fani foijjó no giyé goi. Tarar boinor coron zagar fani foijjó no giyé, ocánti. Itara faile maribó de no giyé ere. RSA sapot gore de hín muhima okkol, muhima, muhima. Híne muúnti ai no fare, híne mari no fare, híne kessú gori no fare bana. Tiañ do, tiañ do, tiañ do. Héng goro, héng goro, héng goro. Kiyé 50 patla háfele 100 din. Kiyé der, kiyé no der. Héng gori gori Ataullah sáb ore asé. Ó irar dela banai e zongolor bútore. Ere hamai hama háfeler. Ataullah cóinno gunore mari de, itarar loi suwari gori kiyé nai. Itarar loi mati kiyé nai. E last somoi ar ziba naki, Ataullah sáb ziba naki beggúnor boro asé, iba to dóra fori giyé goi, ar government e kengori loibo? Hono de dukko sukko government e dile, eti 50 tin thaile fela diri. Zendilla ki Hashimore goi, zendilla goribo, tara iba la intezar gori diri. Te ki hoódde ere? RSO ere de añárattú saá no foribó. RSO ere de ki añára hoi fari, RSO onno din. RSO ere de zedún tonzim asé, Bangladecor maze beggún RSA re mari fati. Ar tara mari bade, tara government ore átot loi ar ami gore de sokor de hon niki ere ki RSO, ki saitam ere? Hé, ki saitam? Ere RSO ere de saá no foribó. Maribó, maribó tara ere. Tara hoile dec no loi, dec no faiyum de, to RSA re tarattú mara foribó. RSA zoriya tarar ki ói giyé goi? Zillot beizzot ói giyé, tara bordac gori no farer né RSA lla? Te ki? Mone hoile Allar thík asé, ohi di felaile, edar goi di felaile, to mari felibo. Ei RSO r niyot óile, tara bade ar hono uggwá tonzim no urok. Itara kella uri gil goi hoi, tara bekuf ói giyé. Tara nize no gori, ar zone gori di, gori bole, gori di bolla, gorai bolla, tara toiyar nai. Tara gari doiya, gari doiya. Abbe zene fare ene, beggún duniya gura aziz ói goi. Ar Rohingyar kual fari giyé goi. Rohingyar kual fari giyé goi. Rohingyar dec faibar nai. Rohingya koum iba azibar time, aziba de, híba foijja dite. Zattiya azi zaibo de, koi zattiya, zattiya. Buijjó né? Ze manúic, ze bái, bái koumolla ham gorer, híballa beggúne kuror óile ki goriba? Edún tokolif, edún zulum, hín hontara goijjé de, odor refugee camp or maincé goijjé de ri. ARSA hóraf fati, ARSA hóraf fati, beggúne sandar fura goitte goitte, zongol gola diye, zongol de zero point ore thikana loiye, zero point ore mari aro busi dong gola diye. Tui hon beggún, nera sabe, ayi wana kole goijjé de ri, ar ki? Hé? Ji, ji, ji. Hás gorí mor bái ain, mor murubbi ókkol, beca beci cúkuriya, onora fúinno de híyanor mazé. Añárar murubbi báiye kessú hotá hoiyé de héçe onora guccá ói no faribá. Héndilla hotá añárattú hoó za, añí uggwá ARSA supporter, onora añáre sino. Añárattú thaimor uore hotá hín hoó za de kiyólla héen hoilé, gairot lage de, zendilla onorare añí fula cúrut hoilam, uggwá gura maincé zodi ke añár uggwá báiyore maijjé héen hoilé, añáttu keén hoó foribó héen hoilé, toré gom maijjé. Toré mari kiyá failló héen hoiyóre hoó de. Te añárar murubbi báiye hoó de, tuáñrare mari félaibo, ó mari félaibo de duari. Zedún tonzim ókkol asé, ze toilla tonzim asé, iín beggúnor target óilde ARSA fura felon. ARSA ye uggwá fiyañ raké, Ruáingar fiyañ raké no mailló. Ó bazi ókkol, mara foittó, mara foittó. Yián hotá yián social media mazé hoónnan bála no, kintu añáttu hoó forer. E koumoré zodi ki tuáñra kessú mari daháita buli, ARSA tonzime zodi ki kessú mari daháito buli, ar añára ARSAre dhoraitó. ARSAre no dhoronor maáni óilde, etará Ruáingaré de no mare, itará Ruáingaré no mare de híyan itarár hosúri. Etará Ruáingar tabbe ókkol zennín eçiyar hotá uçé, héçiyar hotá uçé lagai diyé, iín age fúrai féla foittó. Koume ki hoibó, koume ki hoór, yián no saá foittó. Toi baade tará fári uçí faittó. Kiyá, yá zaré tará dhora forer, añáttu nizottú dhor lager kiyá? Tará hóraf tonzim asé, dhahañt tonzim asé, sairgúa fañssúa. Tará beggún mili eggúa maincóre, ekzon maincóre zodi ke 14 lak maincé maitto saár héen hoilé, hámaká mari félai faribó. Kintu zodi ke Allai zodi ke uggwá maincór ikká razi asé en hoilé berkúl hañsé uddúa zani faribó. Tóile toó báiyain ocánti lage dé, gairot lage dé, endilla ekkán fare. Tará fañswá tonzim mili 400 manúic fura no faribó. Añára, añí social media mazé hotá hoiddé gura 3 bosóror uore ór. Añí fottí uggwá tonzimor maincór lói contract goijjí dé héndilla asé. Mogor añí tarár hotá lói kulahal mili beggún dola gorí gorí hísab gorí manúic sai dé 1000 no fura. Manúic kulahal mili zedún tonzim asé, Muccá Harun cóñ, Muccá Harun ottu 35 zon asé dé manúic. Muccá Harunor gunódda dóri kulahal mili 11 tonzim mili 1000 manúic no fura. Tóile añárar ARSA r kinkiya? ARSA r mazé ohónor hotá bad de félo, ohónor gán sabut gorí no hoi, 2022 or hotá hoi, 18,000 manúic training diya accíl. 18,000 military taráttu force training diya accíl. Gorónor bútore muthé bar kulor gún bad de félo. Tóile tará ki gorédde? 18,000 manúic óile añárattú hotó corom lage, 18,000 manúic tará ki gorédde? Há tará 1000 manúic leké no farer? Ó larái kemot gorá foille kemot goríbo ri. Larái kemot gorá foille kemot gorá foribó. Fakkár fura fela foribó. Munafek no furaile Arkan azad no óibo, no óibo. Ó mor ARSA r báiyain, tuáñrattún Arkan azad gorá foille munafek fura fela foribó, duccon fura fela foribó, baade tuáñrattún azadi báfe kessú ham gorí faribá. Acá gorí de añár murubbi ókkol, añár bái boináin onora kessú hotáre buzí faijjó. Hás gorí añárar Amir Háfez Ataullah sáfolla fottí ekzone dua goríba. Allaye hé uggwáre hálas gorouk, aijja cúkkurbare hé uggwáre ei makamot tulibó, mani kuthot tulibó. Tóile aijja hé uggwáre behusúr hálas gorouk, añára fottí ekzone dua gorí. Ehón añí kessú hotá añí Arkanor babote hoi. Arkanor mazé Mongdu town zenan asé, Mongdu townor mazé zenan, zenin Ruáingga ókkol kemor mazé gola felail, Zamuinnar kemor mazé 3000or uore manúic asé ehón. Iyóntun dui háfta age oddon tará uggwá miting goijjíl, mitingor mazé hoilde, ere kemor manúic ín beggín 25 tarikor din zar zar góror mazé tete zaigói faribó, zar zar góror mazé, zar zar maldar mazé tete id gorí faribó, héen hoiyóre tará elan gorí dil. Yíanor mazé añárar murubbi ókkol beca beci kúci óil. Hom az hom añára ehón kemor mazé tákileyó, añára ittán nizor góror mazé zai, nizor maldar mosjidor mazé zai eri gorí faijjum héen hoi beci kúci óil. 25 tarikor mazé, zettór mazé tará murubbi ókkol zaiyóre Mogor zenin nemremu ókkol asé, tarár loi dol óiyore hotá hín hoiyé, añárattún, añára ki ar zaigói faijjum né, fusár goijjé mottón. Ottún hókum no óiyo, aijjó tuáñra zai no faribá, e bosór idor mazé tuáñra zar zar góror mazé tete zaigói no faribá, héen hoiyóre taráre juab diyé. Yíanor mazé añárar murubbi ókkol beci ocánti óiye. Tará kulahal manúic accíl de 4000, íntun kessú manúic, 500or uore manúic zar zar góror mazé tete zaigói faijjé, thiañ diyóre, thiañr uore diyóre, Arkanor mazé ehón Mogore thiañ dile beggún gorí fare. Aró 3500 loti manúic kemor mazé táki giyói. Ínolla fottí ekzone dua goríba, ar zodi ki añár Ruáingga elómdar báiyain koumolla kessú ham gorí farodde óile, Mog loi kontrek gorí óile onora kemor manúiccún zar zar góror mazé tete zaigói fare de héndilla surot goríba buli añí acá gorír. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, aijja añár hotáre eddúr mazé fura dir. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onora beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.